الحمد لله. الحمد لله الذي أمرنا بالتوبة والعبادة، ونهانا عن كل الفحشاء والمعصية. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. وقال صلى الله عليه وسلم. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Mustahak bahkan berkewajiban kepada geutanyoe untuk senantiasa mensyukuri nikmat Allah dengan lisan dalam bentuk zikir, dengan perbuatan dalam bentuk perbuatan ibadah badaniyah. Karena pakon? Karena nikmat Allah nyang hana jeuet tapungkiri dan hana mungkin tahingga. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan dan sebagainya. Salawat saleuem keu puan-puan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat beliau sekalian. Yang oleh karena beliaulah sehingga geutanyoe berharga bak uroe nyoe, sehingga geutanyoe sah menjadi manusia bak uroe nyoe, sehingga geutanyoe mendapat jatah dalam syurga. Bukan karena na lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Imum Syik Masjid seluruh panitia, yang ulôn tuan muliakan, kepada para hadirin sekalian yang ka berhadir bak tempat yang sangat mulia raya nyoe, yaitu dalam masjid, di mana masjid nyoe merupakan tempat yang punya ibadah khassah yang hana pat laén, yaitu iktikaf. Maka bagi geutanyoe nyang ka berhadir keunoe, nyoe bèk tuwoe di iktikaf, sajan iktikaf karena Allah Taala. Taduek keudroe ka na pahala dalam masjid. Maka karena duek lam masjid nyoe ibadah, jika SOP syaitan untuk hidayah geutanyoe, cuma bèk taduek. Jadi ada pertanyaan, pakon lam bak keudè kupi ureueng mangat that bak geuduek. Lhèe-lhèe jeuem meunan keudè-keudè kupi-kupi ka abéh ka dijeuem ka u likot. Pakon deungon dijeuem hai? Jawaban jih adalah karena duek di masjid nyoe adalah ibadah. Maka karena duek di masjid ibadat nyoe na terlibat syaitan untuk hidayah geutanyoe ngon bèk hai taduek. Cit ka na masalah, ka trép imum geubaca buku, ka trép imum geuseumayang lah. Cit ka na alasan, bukan karena nyoe ibadah. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah, geutanyoe berada dalam buleuen Sya'ban dan akan tasong-song buleuen suci Ramadhan. Berbahagialah geutanyoe yang oleh Allah mantong neubri umu sehingga akan tarasakan betapa nikmatnya bulan suci Ramadhan, insya Allah. Karena pakon? Karena nikmat nyan hana neubri lé Allah kadang-kadang keu syedara geutanyoe. Cit teungku kalon rot wie, rot uneuen, ikeue dan ilikot, pasti na wajah-wajah nyang thon nyang ka lheueh wajah nyan na sajan geutanyoe. Tapi bak uroe nyoe ka hana lé, ho ka neuwoe bak Allah. Dan hana meunutup kemungkinan geutanyoe Ramadhan ukeue hana meurumpok. Maka oleh karena demikian, karena geutanyoe akan tamasuki bulan Ramadhan nyang geugelar deungon bulan suci. Tapi deungon bulan suci Ramadhan tu makna bulan suci Ramadhan. Arti bulan suci Ramadhan nyan idhafah tasyrif, mulia. Karena nyan bulan suci, maka geutanyoe nyang na inan beusuci cit. Dia ureueng jak u Makkah, u tanoh suci. Peue makna jak tanoh suci? Tanoh peunoh deungon keumuliaan, maka geutanyoe beusuci. Karena geutanyoe bulan Ramadhan, maka geutanyoe tapeusuci Sidroe. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah that-that neugalak keu ureuëng nyang taubat dan ureuëng nyang mutatahhirin. Maka oleh karena demikian, teungku para hadirin, sejenak geutanyoe renung ayat Allah nyang ulôn tuan baca bunoe. Al-Quran jeuet keu pedoman, peue neukheun lé Allah. Walladzina amilus sayyi'at tsumma tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Ureuëng-ureuëng nyang beuramal sayyi'ah, artinya nyang berdosa, tsumma tabu, lheueh berdosa taubat, wa amanu, dan beriman. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allah neujanji taubat geutanyoe neuteurimong lé Allah, karena Allah bersifat dengan Ghaffar, bersifat dengan Ghafur. Maka oleh karena demikian, dalam hal taubat, dalam hal taubat, nyoe geutanyoe pakon taubat karena na desya. Na cit taubat kon karena desya, keuchik karena syukur lagée taubatnya para rasul dan anbiya. Maka dalam hal desya manusia teubagi lhée. Nyang takalon na lôn geutanyoe lam kawan. Na manusia maksumun. Peue makna manusia maksumun? Maksum hana desya. Hana geupeuduek potensi-potensi desya bak manusia nyan. Siapa dia? Para rasul. Nyan hana desya. Dan ka neutôb. Titel nyan ka neutôb lé Allah. Nyang keudua, mahfudun. Ureuëng-ureuëng nyang na potensi berdosa, tapi neujaga lé Allah ureuëng nyan, sehingga hana rôh berbuat dosa. Andaikan berbuat dosa, bagah-bagah ureuëng nyan taubat dan bagah-bagah Allah neuteurimong taubat. Ureuëng nyan na dalam pengawasan Allah. Siapa dia? Waliullah. Nyang keulhée khatta'un. Hana neujamin lé Allah ureuëng nyan hana meudesya. Sabe-sabe lam keuadaan desya. Hana desya rayeuk, na desya beuet. Soe ureuëng nyan? Nyan geutanyoe, teungku para hadirin. Geutanyoe nyoe ban-bandum khatta'un, ureuëng nyang berdosa. Maka óh tadeungoe kata-kata desya, bék takeureuléng keu gob. Bék na lam imajinasi geutanyoe teuntang gob. Beutakalon keudroe bahwa nyoe geutanyoe nyoe khatta'un, ureuëng berdosa. Hana desya rayeuk, desya umu. Teuma pakriban ban ka berdosa, bék putôh asa. Allah Ghafurur Rahim. Allah Maha Pengampun. Cuma masalah jih, teungku, geutanyoe sering mengingkari hati nurani. Andaikan tapeugét pilihan kepada manusia, soe leubeh galak keu syeuruga ketimbang yö keu nuraka? Maka akan tajaweueb leubeh yö keu nuraka. Seb yö keu nuraka. Óh taingat keu maté, cit yö keu nuraka teuh. Walaupun sang adak hana tamong syeuruga, hana peue-peue. Andaikan geubri pilihan lé Allah, nyoe lam nuraka hana tamong, lam syeuruga kita jeuet-jeuet, ya Allah, ya bék tamong nuraka, ya Allah. Nyan dum yö geutanyoe keu nuraka. Tapi, geutanyoe manusia, geutanyoe na keuleumahan, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hana soe, hana keukuatan bak geutanyoe untuk beribadah keucuali na keukuatan neubri lé Allah. Hana cara geutanyoe untuk tahindari droe daripada desya keucuali cara nyan neubri lé Allah. Maka karena sifeuet Rahman Rahim, maka karena sifeuet kasih sayang Allah keu geutanyoe, neubuka lé Allah pintoe taubat. Maka ka berdosa tataubat. Dan taubat nyan, teungku para hadirin, bék tareuncana. Bék nyoe beureuncana taubat nyoe bah lam puasa nyoe, nyoe lôn hijrah. Peue hijrah? Ka lheueh hana, ka lheueh Nabi hijrah jameun. Nyoe lam puasa nyoe ka tabloe bajée-bajée jubah, ka tabloe kupiah-kupiah, ka tapeugah bak mak nyan, "Lôn lam puasa nyoe akan lôn taubat." Anjeut, Bu. Bék tarencana taubat, pakon karena taubat per detik wajéb. Pakon per detik wajéb? Karena per detik geutanyoe berdosa kepada Allah. Maka bék taanggap hana dosa. Prinsip geutanyoe, anggapan geutanyoe bahwa droe teuh hana berdosa, nyoe adalah salah satu dosa. Maka maséng-maséng taleuek. Teuma peue bahaya dosa? Maka mangat teugerak geutanyoe keupada taubat, payah tateupeue lé peue bahaya dosa. Lagée begitu, lagée ngat teugerak untuk meuubat. Payah tateupeue lé peue bahaya peunyakét, masa harôh tameuubat. Sabab taubat nyan sama deungon para hadirin lagée meuubat. Setidaknya deungon para hadirin, bahaya dosa nyan na lhée boh. Teuh. Nyang peurtama, bahaya dosa, deungon peubuat dosa teungku neutarek beureukat raseuki lé Allah. Kon raseuki nyang salah. Neutarek beureukat raseuki, neutarek beureukat umu. Maka hana jeuet keu saboh peusoalan andai na ureuëng maksiet meutamah kaya dulu. Sabab ukuran keukayaan nyan kon nyan ukuran kasih sayang Allah. Nyoe tapeugah geutanyoe keukayaan nyan ukuran kasih sayang Allah, nyang salah. Kafé leubeh kaya bak geutanyoe. Kon nyan ukuran. Ban peugah rahmatan lil Allah, lôn ka kaya, seumayang tan, meuseudeukah tan. Neutarek beureukat. Peue makna beureukat? Ziyadatun fil khairi. Harta nyang na le teungku, tapi hana meunambah keubaikan. Bahkan nyang paleng sakét teungku para hadirin, cula calo tamita nyang nikmat tan tarasa. Tabloe moto cukup mewah Alphard tajak, taduek ateueh kursi roda. Tapeugah rumoh ubé raya teungku lhée lantai. Ureuëng-ureuëng mita seudeukah han keujeuet tamong, pak keuchik han keujeuet jak rumoh geutanyoe teungku. Pat taéh ateueh panteuk trieng jih dokto peukon karena keuneuk reumatik. Tapajoh dumpeue ngon tapajoh. Dan dumpeue ék tapajoh. Watée geuduek geutanyoe sang level laén han, wahai tanyoe ubot pih dari geutabak. Watée tapajoh ka bu ngon bantang masak putéh tapijét-pijét ngon para hadirin. Keupeue kaya? Neucabot beureukat raseuki lé Allah. Neucabot beureukat umu lé Allah. Óh lheueh nyan peue bahaya desya lom? Bahaya desya lom adalah itam até. Karena até geutanyoe teungku para hadirin bagaikan ceureumen. Lagée ceureumen. Sigoe tapeubuet desya maka saboh titék hinan meugeuratan bak ceureumen. Hana tapeugleh-peugleh teungku. Hana tataubat-taubat teungku para hadirin, maka meutamah itam, meutamah itam, meutamah beureukarat. Meunyoe até ka itam, peureuseh lagée ceureumen ka balong. Meunyoe ceureumen ka balong, nyan han deuh dak taloh droe. Teudeudang keu ceureumen nyang ka balong, nyang ka meuék lalat. Sang-sang singét keuhi teuh. Han deuh takalon droe, han deuh taloh. Maka ureuëng meunyoe ka le desya teungku para hadirin, dia tidak bisa lagi melihat dirinya sendiri. Meunyoe até ka itam gara-gara desya tabiarkan, gara-gara israr berkekalan di dalam desya, nyoe han deuh lé keusalahan droe. Óh tadeungoe salah cit keu gob laju teuh. Óh tadeungoe desya cit keu gob laju teuh, bayang takeu lom nyan peue lagée diulang. Maka untuk mangat bék lagée nyan teungku para hadirin pakriban, khatta'un, memang geutanyoe bersalah, tapi tawwabun, tataubat. Deungon tataubat maka gleh ceureumen, gleh, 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 beutôi-beutôi teungku para hadirin. Nyang keulhée, meunyoe israr ateueh desya, berkekalan ateueh desya, qaswatul qalbi, kreueh até. Toh ciri-ciri kreueh até teungku? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Punyueng na tapi hana lé tadeungoe keubaikan, han meureusab lé keubaikan. Han item meurhot ie mata teungku óh taingat keu maté. Han item meurhot ie mata teungku óh taingat keu desya. Nyoe tanda até ka kreueh. Meunyoe até ka kreueh, maka teuancam maté dalam keuadaan su'ul khatimah. Meunyoe berkekalan geutanyoe ateueh desya, Teungku, para hadirin, dekat sekali kemungkinan maté dalam keadaan su'ul khatimah. Karena pakon? Karena maté hana pernah na tanda. Maka taubat hana jeuet reuncana. Karena maté nyoe kon karena tuha. Pakon meuninggai hai karena ka tuha. Dum tuha hana meuninggai dulu. Pakon meuninggai hai ku sakét. Hana peureulée tanyong sakét, meuninggai nyan kon karena sakét. Ajal nyan, maté nyan kon karena sakét, peucit karena troh ajai. Lumpah le ureuëng, Teungku, ipan ka koma lam rumoh sakét, tapi nyang meuninggai ureuëng jih ureuëng sakét. Sehat that geutanyoe bak tapike droe hana sakét, boh honda maté. Maka hana jeuet reuncana taubat. Pakon hana jeuet reuncana taubat? Sabab maté hana pernah teurencana. Berdetik wajéb taubat kepada Allah. Kiban na taubat. Setidaknya na lhée boh rukun besar bak taubat. Hana tatujan pajan tameurunoe bak Allah. Hana tatujan pajan tameurumpok ngon Allah. Hana tatujan dalam kondisi peue geutanyoe meurumpok ngon Allah. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Hana pernah saboh jiwa nyang jiteupeue dapat dipastikan apa yang akan dia kerja besok hari. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Hana pernah saboh jiwa nyang jitujan, nyang jiteupat pat tanoh jih maté. Teuma kiban cara taubat, rukun taubat na lhée. Nyang peurtama beuna peunyesalan. Beumeunyeusal, nadam, beumeunyeusal, beubeutôi-beutôi meunyeusal. Beulagée meunyeusal teungku geutanyoe na han tapajoh nyang kureueng gara-gara sakét pruet. Toh ciri-ciri meunyeusal, arti meunyeusal. Watée taingat keu desya teuklik, beunci. Nyan tanda meunyeusal. Tapi meunyoe mantong na bacut keubanggaan, nyan gohlom meunyeusal. Maka desya hana jeuet ceurita bak gob. Desya hana jeuet peugah bak manusia. Adak nyan desya ngon manusia sekalipun. Bak soe sit tapeugah? Bak Allah. Karena pakon? Meunyoe desya taungkap-ungkap desya geutanyoe bak manusia, nyoe dua boh kemungkinan. Kemungkinan pertama geutanyoe jeuet keu bangga. Kemungkinan nyang keudua jeuet tanggap remeh desya. Maksud bak tapeugah bak Allah, "Hai lôn kan, peue ka ilôn ka teulibat, peue teulibat, oh, pokok jih ilôn ka desya pulan-pulan, pulan-pulan." Peue jaweueb lé ureuëng nyan? "Idroe keu nyoe, ilôn ka jameun ka." Nyan awai lôn meuandroe. Peue teuma ureuëng nyang laén leubeh parah daripada lôn, hana peue lah, aman berarti. Ingat, nyan ka taremeh desya. Adapun si geutanyoe bangga pada peugah. Bèk jak aneuk muda bak geutanyoe. Ayah buah lôn meunoe, meunoe, meunoe. Nyan masa muda lôn. Ilôn ka lheueh geutanyoe, ilôn ka mulai, ya kan? Bangga, nyoe bahaya. Maka hana ceurita klik bak Allah teungoh malam. Teungoh malam neubuka pintoe rahmat, neubuka pintoe maghfirah lé Allah, apalagi nyoe malam Sya'ban. Apalagi ka geutanyoe ka meugantoe buku taklik bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi. Cukup le nikmat Droe, ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah. Tapi cukup le desya lôn, lôn persembahkan keu Droe, ya Allah. Meunyoe ka Droe neupeuamphon, peuamphon, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Andaikan nyang lôn peubuet nyoe neupeubucok bak manusia, ya Allah." Allah sebenarnya, teungku para hadirin, neutôb desya geutanyoe. Karena Allah bersifat dengan satar. Hana peudeuh bak manusia, hana buka aib, ya Allah. Andaikan neubuka aib desya geutanyoe bak manusia, teungku, hana jijak Abu Daeng. Deuh muka dengan Abu Lam, Abu Lam. Tapi neutôb lé Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Beuteuklik. Karena pakon? Ie mata yang menetes karena meukat desya akan jadi malaikat yang beristighfar. Ka meunyeusal. Óh lheueh nyan beuna azam, beuna komitmen untuk hana ulang lé desya nyan. Tapi meunyoe na pré dan tem nyan gohlom. Nyang keulhèe, beuistihlal hak manusia dan taqadha nyang tinggai. Ka tinggai seumayang taqadha. Tarôi mata, "Ya Allah, ya Rabbi, 60 thon ka umu lôn, ya Allah. 50 thon lôn tinggai seumayang, ya Allah. Lôn qadha, ya qadha." Teungoh-teungoh taqadha seumbahyang, Troh malaikat maut tarek nyawöng. Maté geutanyoe sibagai tawwabun. Maté geutanyoe sibagai ureuëng nyang beutaubat. Walaupun hana abéh taqadha, óh lheueh nyan na hak manusia. Ada manusia nyang ka tangui tapulang, nyang tautang tabayeue. Jak bak manusia nyang sifat jih harta, jak bayeue ata gob, kadang-kadang na tacok ata gob. Oh, na takheun keu gob sakét até jeuet upat jak lakée meu'ah, hana bak tarinci desya. Karena pakon meunyoe tarinci takot rayeuk masalah lom. Tajak nyoe ka peumeu'ah desya lôn babeh. Peue desya bèk gata nyang ka peumeu'ah laju keudeh. Sabab meunyoe tajelaskan, trok rayeuk masalah. Han teubi jelaskan. Sabab pakon lagée ulôn tuan peugah akan timbul kebanggaan ataupun akan timbul adawah. Timbul efek nyang hana gét meunyoe tarinci desya. Ka lôn peumeu'ah, ka seuleusai. Na tacok ata gob jak pulang. Hana tatupat lé ureuëng kiban cara. Ka tateupeue ureuëng nyan ka geuwoe bak Allah. Aneuëk dan taturi, tapi dia beusalah ngon ureuëng nyan. Nyoe hinoe itu hikmah samadiyah. Ibadat, meuseudeukah, meuratéb, kirém pahala-pahala Al-Quran, baca Al-Quran keupada ureuëng nyang geutanyoe beudesya. Untuk watée uroe akhirat geupeuhuköm. Nyoe gata na desya ngon sipulan hana peulé, ya Allah, karena sering that ikirém pahala keu lôn. Lhée boh nyan beuna di Bapak hadirin. Dan tamulai. Dan pasti akan na godaan. Nyoe jelas. Pasti akan na godaan. Peue godaan? Nyoe nyang sering timbul ban peugah. Teubeureuset lam até. Boh keupeue taubat meunyoe desya lom. Uroe nyoe taubat, teungoh meudesya lom, peue guna taubat? Ingat, meunyoe nyan na teubeureuset lam até, nyan kan droe nyan syaitan. Ipeuragu, dipeuwéh-wéh lé geutanyoe lé syaitan, supaya ngon bék tataubat. Bui ka, nyoe uroe nyoe bak taubat. Singoh ka desya lom, nggak hana-hana guna. Meunoe tajaweueb, uroe nyoe lôn taubat hana pasti teungoh udeb. Soe pasti geutanyoe teungoh udeb na teupeu desya lom hana. Maka teutap beutaubat. Klik bak Allah. Tataubat deungon zikir, maka geupeunoh zikir taubat, "Astaghfirullahal azim." Beuseuring takheun. Nyan istighfar. Talakée mohon bak Allah, talakée amphon bak Allah. Karena hana guna tapeugah bak manusia, manusia hai dipeuamphon geutanyoe di muka hadirin. Nyoe beutôi lam proses menyesali diri. Ka tataubat. Jeuet geutanyoe status sebagai tawwabun. Maka oleh karena itu, para hadirin, mari geutanyoe kalon keudroe, bék kalon keu gob, kalon keudroe. Meunyoe tahitong desya tanyoe ka tuwoe teupeu, tapi lam catatan malaikat gohlom terhapus. Na kadang-kadang di geutanyoe tinggai seumayang qadha oleh ureuëng nyoe. Qadha laju bék pike ka habéh, qadha, qadha. Kiban cara qadha lé seumayang luhô, seumayang Quran qadha. Na tamutang, na tagob, tajok hak gob hana peuganti lé. Óh lheueh nyan na taubat gob, na takheun keu gob jak lakée meu'ah. Nyoe bék tapreh uroe raya lakée meu'ah, na Ramadhan. Dan bék tapeugah peue teungku imum tu lakée meu'ah keu desya geutanyoe tamaté. Nyang kadang-kadang watée geulakée lé teungku imum, ureuëng nyang meudesya hana geujak. Bék tuli ureuëng laén geujak i rumoh geutanyoe tamaté. Inoe jak lakée meu'ah. Sokok ureuëng nyan beuteupeumeu'ah geutanyoe para hadirin. Sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Maka oleh karena demikian, tanyoe hana hujan pajan tawoe bak Allah. Tanyoe hana tarencana tawoe bak Allah, tapi Allah nyang punya rencana. Meunan cit geutanyoe seulalu dalam beribadah kepada Allah, bék tapiôh dalam beribadah. Tetap geutanyoe beribadah kepada Allah dan dengan semangat yang paling kuat untuk geutanyoe menghindari daripada segala potensi-potensi dosa. Sebab pakon? Meunyoe geutanyoe mantong na bak saboh peuluang berdosa, nyoe gohlom na geutanyoe ureuëng meunyeusal. Maka oleh karena demikian, sama-sama geutanyoe introspeksi diri, tapareksa droe keudroe teuh, supaya kita temukan siapa diri kita. Jangan selalu kita sibuk mencari aib, mensibuk dosa orang lain, karena tak ada pengaruhnya apa-apa dengan kita. Nyoe mantong nasihat ulôn tuan.